Kawasan ekonomi khusus pariwisata Likupang tepatnya ada di Kecamatan Likupang Timur, Kabupaten Minahasa Utara. Nah, di sini so ada beberapa kampung yang sementara ditata supaya boleh jadi kampung wisata. Pemerintah pusat lewat Kementerian Pekerjaan Umum deng Perumahan Rakyat atau PUPR ada bangun deng revitalisasi ratusan rumah supaya boleh mendorong potensi wisata di destinasi super prioritas Likupang. Kan ini ada homestay-homestay yang dibantu oleh Kementerian PUPR. Tetapi kreativitas dari Ungkua, ini satu tampa ini dia bikin yang namanya griya. Ya. Rumah griya. Iya. Jadi mestinya dia anggarannya untuk bikin homestay, tapi dia bilang kalau semua homestay mesti ada satu tampa yang for jual-jual kerajinan. Nah, sehingga dirubahlah anggaran untuk bikin homestay, dikonversi menjadi rumah tempat kerajinan, ya. Nanti ada, nanti di sini toko souvenir. Toko souvenir. Toko souvenir lah. Kalau bahasa di itunya rumah griya. Sob, di Likupang ada tiga kampung yang dapa bantuan homestay, yaitu di Marinsou, Pulisan, deng Kinunang. Kalau ada yang mo suka nginap di homestay, depe harga murah, sob, cuma 200.000 per malam. Abis bacek homestay, akhirnya kita deng rombongan Bupati Jone sampe di salah satu pante andalan di Likupang, yaitu Pante Kinunang. Oke, nah, ternyata pemirsa, Likupang ini memang betul-betul dikelilingi oleh bibir pantai dengan pasirnya yang putih dan bersih sekali airnya, pemirsa. Mari jo ka Likupang. Bupati deng rombongan ada datang ba lia resort yang ternyata karna pandemi COVID-19 so tutu. Depe owner bilang dia tutu tu resort karna mo lindungi depe keluarga deng depe karyawan dari COVID-19 sambil dorang batunggu program pemerintah, yaitu program vaksinasi. Ini dia ada Mrs. Anna. Halo. Hello. We don't open yet because we want to make sure that all our staff has the vaccination first. Oke. To have the protection. This is a choice to protect the family and the staff. Once we have the vaccination, then we will open the resort. Ya, sekian dulu dengan Miss Ana. Torang masih mo lanjut lagi. Torang musti bapontas. Oke, oke, oke. Ini namanya kelapa Likupang. Oke, Kak. So itu, mari jo, torang rame-rame berwisata ke Likupang, explore Likupang, bapontar. Yeah, I know, I know. So that's why I just said. Sob, sebelum sampe di pante sini, sebenarnya ada pemandangan padang savana yang gaga skali. Cuma karna kita iko deng rombongan, makanya kita belum basingga. Sebagus apa so depe pemandangan? Abis yang mo lewat dulu, eh. Torang musti bapontar.